أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou ti aprann enn tipe konsernan nesans de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kouma letan li finn koumans grandi, laz 6 an, so mama finn mor, laz 8 an, nou pou gagn so dada Abdul Muttalib ki finn fer wafat parey. Savedir, nou finn dir a trwa repriz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn orfelin. Mintnan, aster li pe koumans, li pe kontign grandi. Eski, zordi, seki nou ena avek nou, premie zafer, eski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir nou pe koz dan sa sosiete Makka la, nou ti kone ki, nou kapav dir la, 99 poursan bann dimoun ki sete bann moushrik dan Makka, eski ti ena parmi zot ki ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala? Eski ti ena kikenn parmi zot ki ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala? Sa dan sa lepok, nou pe koz, savedir sa period kot Rasoul sallam pe grandi, li pe vini, li pankor vinn profet. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Valer aktiel, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, finn ariv enn lepok kot, finn ariv enn lepok la, kot bann ki ti, zot inn perdi din Ibrahim alayhi salam net, sa premie zafer. Savedir, pena personn ki konn, savedir, Ibrahim alayhi salam ti ena liv ki Allah subhanahu wa ta'ala ti donn li, suhuf. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. Donk, sa pena personn ki ena sa la. Zot inn perdi liv la net, sa premie zafer. Ismail alayhi salam, si so bann ansegnman, savedir ki ti ena, ki swa an ekri oubien dan ninport ki fason, sa, si tousala zot finn perdi sa bann zafer la. Me inn ariv enn moman kot, kouma nou dir, dernie zenerasion. Inn ariv enn moman kot dernie zenerasion, ena zis, savedir, kelkezin ki ti pe ador enn sel Allah Ta'ala. Ti ena kelke bann dimoun dan sa lepok la ki zot ti pe ador enn sel Allah subhanahu wa ta'ala, e sa kelkezin bann dimoun ki pe ador Allah subhanahu wa ta'ala la, ki zot pa ti pe fer shirk, se dernie zenerasion la. Savedir, si ti pou kontigne, ki ti pou arive? Pa ti pou ena personn ki ti pou, le prosenn zenerasion ki pe vini, pa ti pou ena personn ki ti pe ador Allah subhanahu wa ta'ala fason ki ti pe ale. E la mem ki Allah Ta'ala par devan pou avoy, savedir, Rasoul sallam li deza li pe grandi, savedir li pou gagn nubuwa par devan. E la, se enn zafer ki extra inportan, enn leson ki extra inportan pou nou bann mizilman ki nou bizin tire. Souvan, kan nou pou get fitna partou kot pe ale, parfwa, nou trouv koumadir pena lespwar. Enn mizilman zame li perdi lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sa premie zafer. Deziem zafer, se ki dan sa bann moman kot nou trouv kiksoz la, kouma nou dir, li pli anpire dan so, kouma nou dir, so pik, Allah Ta'ala, li, savedir dimoun la, li pou rakrose avek Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala, so led, li pou desann. Donk, enn fwa, ti ena enn gran fet dan Makka. Ti ena enn gran fet. Donk, bann fet, kan nou pe dir enn gran fet, savedir nou pe koz bann fet jahiliya. Donk, zot tou zot finn ale an zeneral. Savedir, dan zot bann fet, ti ena lamizik, manze, bwar, danse, et cetera, et cetera, et cetera. Savedir, nou dir bann fet imoral. Letan bann la finn fini ale, ti ena kat dimoun inn reste dan Makka. Ti ena Waraqa ibn Nawfal, ti ena Ubaidillah ibn Jahsh, ti ena Amr ibn Nufail e ti ena Khadija radiyallahu anha. Donk, kan sa kat la finn, kouma nou dir, la li bon nou konpran enn lot prinsip dan din. Allah subhanahu wa ta'ala touletan, li kre bann sitiasion. Enn regleman dan din sa, Allah Ta'ala, li pou kre touletan bann sitiasion pou ki bann dimoun ki ena iman, zot zwenn, zot vinn lor enn platform. Nou trouv sa o kour de listwar. Nou ena li dan Koran osi. Par exanp, nou pou gagn dan Soura Kahf, kot letan ti ena enn lerwa ki li ti pe obliz so popilasion net pou fer shirk, ki ti arive, ti ena enn bann group zenes. E pourtan dan bann group zenes la, ena ki ti fami ek lerwa, prop fami. Se pa so neve, ena mem istorien dir so garson pa ti dakor avek lerwa la, me sa li pa kone, kasiet. Donk, ki'nn arive, bann la zot finn galoupe, zot finn al dan lakav, sa nou gagn Soura Kahf. Letan zot finn, personn pa konn zot kamarad. Me selman zot tou zot ti konn lakav la, e kan zot ti pe vinn frekant lakav la, savedir kan Hana ti la, zame, on va dir, li finn krwaz avek lot la la. Me sa moman la, zot finn zwenn, zot finn fer konesans. Donk, parey koumsa mem, nou retrouv sa sitiasion la replike ankor enn tipe, kouma nou dir, dan Makka. Donk, nou ena sa kat dimoun la, nou ena Waraka ibn Nawfal, Amr ibn Nufail, Zaid ibn Amr ibn Nufail, nou ena Ubaidillah, nou ena Khadija, radiyallahu anha. Bann la, zot, letan zot inn zwenn, tou le kat inn zwenn, zot inn fini kone ki fodre ki, on va dir, zot pa ador idol pou ki zot finn res la. La ki'nn arive, zot finn fer, kouma nou dir, enn reynion an sekre. Zot finn fer enn reynion an sekre. Ki zot finn fer dan sa reynion la, se ki, dan sa reynion la, zot dir koumsa ki nou kone ki din Ibrahim alayhis salam inn perdi. Sa enn. Deziem, zot dir koumsa, se ki nou kone ankor ki seki Quraysh pe adore la, savedir se te zame din Ibrahim alayhis salam. Din Ibrahim alayhis salam zame ti koumsa. Ek trwaziem ki zot finn fer, zot dir koumsa, nou ale, nou al rod, savedir sa veritab din Ibrahim alayhis salam. Savedir zot finn, reynion la finn konklir par sa, savedir, kouma dir, zot finn fer kamarad, dan enn fason. E ki zot finn fer, kamarad, savedir, ki kiksoz ki'nn reyni zot ladan, se iman. Ki kiksoz ki'nn reyni zot ladan, se iman. E koumsa, dan lepok Rasoul sallam, nou ti ena apepre, kan nou pou get dan listwar, nou pou trouv ki ti ena apepre enn tipe mwins ki enn dizenn de bann dimoun, zot nom ki finn raporte, ki nou ena enpe bann informasion lor zot. Donk, premie ladan, nou pou pran, dizon nou pran enn de trwa ladan. Nou ena Zaid ibn Amr ibn Nufail. Zaid ibn Amr ibn Nufail. Zaid ibn Amr ibn Nufail, li, li ti dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pli gran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E li, so garson mem ki vinn Sa'id ibn Zaid. Savedir parmi bann ashara mubashirina bil jannah. Savedir parmi sa 10 sahaba ki finn gagn garanti jannat lor later, so papa. Li, ki li ti ete li? Souvan, li ti pe gagn diskision avek Quraysh. Li ti pe fer sizda, li pa ti konn fer namaz, savedir zot finn fini perdi. Ibrahim alayhis salam ti pe fer namaz, Ismail alayhis salam ti pe fer namaz. Avek letan, zot finn fini perdi namaz ki Ibrahim alayhis salam ti pe fer. Donk, ki'nn arive, zot, li, li ti pe, me selman, zot kone Ibrahim alayhis salam ti pe fer sizda, ti pe prostern so vizaz. Li ti abitie fer sizda pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa enn. Li dir Allah subhanahu wa ta'ala, kouma parfwa li ti pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, seki inn raporte, li dir, "O Allah, mo ti kontan kone kouma pou ador twa. E si mo ti kone kouma pou ador twa, mo ti pou ador twa dan lameyer fason." E la, get, zordi, seki extraordiner. Nou, nou konn namaz zordi, nou. Allah Ta'ala pa'nn, kouma nou dir, pa'nn ras din avek nou. Dan sa lepok la, Allah Ta'ala finn ras din avek zot, zot tourn ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li, li pe rod din Allah la, li. Li dir, "O Allah, si mo ti kone, mo ti pou ador twa. Si mo ti kone kouma pou ador twa, mo ti pou ador twa." Right. La ki'nn arive, aster, souvan li ti pe gagn diskision avek Quraysh. Souvan li ti pe gagn diskision avek bann la. Donk, ki zafer li ti pe gagn diskision avek bann la, se kifer li dir bann la koumsa, "Napa personn parmi zot ki lor din Ibrahim alayhis salam apart mwa." Savedir apart Zaid ibn Amr. Donk, kifer li ti pe dir sa, li dir, "Mo tousel ki ador Allah." Li ti pe gagn boukou diskision. E parfwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Be kifer to pe gagn diskision?" Rasoul ti ankor zenn la, Rasoul pa ti ankor gagn wahi, Rasoul ti ankor bien, bien zenn. Donk, Rasoul li, kouma nou dir, nou konn enn zenes enn tipe kouma li ete, li pe anvi kone ki pe arive, kifer li pe gagn diskision. Donk, li pe explik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan linisite d'Allah. E sa bann dimoun la, nou ti apel zot bann Hanif. Sa bann dimoun la, nou ti apel zot bann Hanif. E sa mo Hanif la, Hanif ki vedir, se enn dimoun ki ador enn sel Allah. Hanif vedir enn dimoun ki ador enn sel Allah. E tou sa bann dimoun dan sa lepok la, la, ant Isa alayhis salam avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou apel zot bann Hanif, setadir monoteis, bann dimoun ki pa ti pe met okenn asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, enn fwa, Zaid ibn Amr ibn Nufail, li pe poz, non, so garson, setadir Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail, Sa'id ibn Zaid. Li poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion, li dir li koumsa, "Ya Rasoul, be mo papa kot ete?" Li dir Rasoul, "Mo papa kot ete?" Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li la, "Kan mo ti fer Miraj, mo finn trouv to papa dan paradi. Allah Ta'ala finn donn li de zardin." Savedir, nou apel li literalman de jannat. Allah Ta'ala finn donn li, savedir dan paradi, de zardin, e zour Kiyamat, pou ena enn dimoun ki pou leve antan ki enn dimoun, enn sel ummat. Se li mem sa, Zaid ibn Amr ibn Nufail. E li, enn zafer extraordiner ki ti fer, se ki dan jahiliya, zame li ti manz seki bann-la zot ti pe koupe lor nom idol. Seki bann-la zot ti pe koupe lor zot nom idol, zame li ti pe manz sa, sa premie zafer. Deziem zafer, se ki, kan bann Arab nou kone, kan zot ti pe gagn tifi, ki zot ti pe fer, kan zot tata tifi la vinn enn tigit gran, ki zot fer? Enn zour zot abiy li, zot dir so mama kouma, swadizan zot pou pran li, zot pou amenn li promne. Ki zot fer la, zot pran li, zot fouy enn trou dan dezer, zot anter tifi la vivan. E kan li ti pe kone bann-la ki ti pou fer sa, ki li finn fer? Li dir bann-la koumsa, donn mwa tifi la. Donn mwa li, mo pran li pou mwa, dan plas to pou al anter li, pa bizin to anter li, donn mwa li. Donk, li ti pe fer, li pran sa ti tifi la, li grandi li, apre sa, kan li ariv gran, li marye li. Savedir, an dot mo, se li ti fer, dan sa lepok la, dan lepok jahiliya, li ti ena orfelina. Li ti ouver enn orfelina zis pou bann tifi. Mazine, dan lepok jahiliya. La, enn zafer extra inportan ki zot bizin aprann, se ki touletan pou ena bann bon dimoun, pou ena bann dimoun de moralite. Dan ninport ki kalite sitiasion, enn soz li anpire, enn sosiete li anpire, mazine pou ena bann bon dimoun ki pou fer bann bon travay, pou ena bann dimoun moral. Sa, enn zafer ki nou bizin aprann depi dan sira. E Allah subhanahu wa ta'ala finn rekonpans li gran pou sa. Savedir, Rasoul kan ti fer Miraj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti trouv li dan paradi. Donk, sa, se Zaid ibn Amr ibn Nufail. Deziem, nou ena seki nou apel Waraqa ibn Nawfal. Savedir, Khadija radiyallahu anha, so, li ti kouma enn kouzin, me selman li ti bien gran, li ti boukou pli gran ki Khadija. Donk, Waraqa ibn Nawfal, li, dan sa lepok la, li ti enn gran savan dan kote kretien. Me selman li ti pe res dan Makka. Savedir, dan Makka, bann-la pa ti donn li valer parski personn pa swiv kristianite. Personn pa swiv kristianism. Donk, premie zafer, li ti enn savan dan langaz arab. Savedir, li konn ekrir, et cetera. Deziem zafer, li ti enn savan dan langaz ebre. E la, li pou nou konpran enn zafer. Nou pou trouv, ena, zordi, enn problem ki nou gagn dan sosiete, nou pou trouv, parfwa, nou ena bann tradiksion Koran. Tradiksion Koran, dimoun la, li pena enn doktora dan langaz arab. Li pena enn doktora dan sa langaz ki ete la. Li pa enn translator, kouma nou dir. E nou trouv dimoun la, li pe tradir. E li, savedir, li ti enn savan dan langaz arab. Deziem, li ti enn savan dan langaz ebre. Trwaziem, se li ti enn savan, savedir li ti ena knowledge, konesans dan kristianism. E li ti pe tradir boukou bann Labib, tousala, an langaz arab. E li osi parey, li ti enn monoteis, li pa ti pe ador personn apar Allah subhanahu wa ta'ala. Apre, ti ena Qus ibn Sarida al-Riyad, depi enn tribi ki apel Banu Riyad. Donk, li ki ti ete li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli tar, pa devan, fast forward, kan li finn fini vinn profet. Kan li finn fini vinn profet, dan linterval Hajj, savedir nou pe koz dernie lane Rasoul, nou kone li finn fer enn sel Hajj dan so lavi. Rasoul sallam finn fer enn sel Hajj, nou pe koz 10em lane Hijra. Letan Qus inn fini mor sa lepok la, li. Savedir kan lane 10em Hijra, Qus inn fini mor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zwenn so bann tribi, li dir bann-la koumsa, eski kikenn parmi zot, zot konn Qus? Savedir Rasoul, li, kan li ti tipti, li pe rekol la, kan li pa ti ankor vinn profet, kan li ti bien, bien zenn. Letan li ti pe vinn dan Hajj, ki li ti pe fer? Li ti pe fer dawa. Li ti pe explik dimoun tawhid. Li ti pe explik dimoun tawhid e li ti pe konpoz bann poem. Li dir bann-la koumsa, eski parmi zot pena personn ki ankor rapel so poem? Imazine la, gagn, sipa konbien la, sipa 30 an, 40 an, pa kone ki lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti, savedir, li pe recall back depi avan. Donk, lerla bann-la, zot ti pe rakont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul ti kontan tann so poem dan lepok jahiliya. Poem lor ki ete? Lor tawhid. Poem sete lor tawhid. Apre sa, ti ena enn lot ankor ki ti apel Umayya ibn Abi Salt. Ti ena Umayya ibn Abi Salt. Umayya ibn Abi Salt, ki ti ete li? Li, li ti enn poet. Tou so bann poem lor tawhid. E dan so bann poem, ti ena la ilaha illallah. Dan so bann poem, dan lepok jahiliya, nou pe koze la, hein? Dan so bann poem, ti ena kalima la ilaha illallah. E tou so bann poem, ena la ilaha illallah, apre, li ti pe koz dan lodela, jannat, lanfer, et cetera, akhira, sa lavi dan akhirat la, li ti pe koz koumsa. Mintnan, koumsa mem, nou ena boukou. Donk, tou sa bann dimoun ki ti dan sa lepok la, nou ti apel zot bann Bann Hanif, savedir se ti bann dimoun ki ti pe ador enn sel Allah. Se ti bann dimoun ki ti pe ador enn sel Allah. Donk, nou ena Ubay ibn Abi Salt, li ki li ti panse, li ti panse li pou vinn profet. Li ti enn bon dimoun, li ti enn extra bon dimoun. Li ti panse ki Allah Taala pou swazir li. Mintnan, letan Rasoul sallam vinn profet, akoz larogans, savedir, kifer, kouma nou dir, nou ena, la, li bon nou konpran enn zafer. Zot pou trouv ena bann dimoun koumsa azordi. Parey kan Rasoul sallam ti rant dan Madina, ti ena Abdullah ibn Ubay, sef de bann mounafik. Abdullah ibn Ubay, bann la zot ti prepar li pou vinn profet. Bann la ti prepar li pou, sorry. Bann la ti prepar li pou vinn lerwa dan Madina. Bann la finn fini met enn zour pou li vinn lerwa, pou fer enn seremoni, pou zot tou, savedir zot reyni anba li, fer enn sistem gouvernman, lerwa, et cetera. Me selman, an atandan, pran depi ki, savedir zour ki zot fixe sa dat la, pou vinn, zour ki li pou vinn lerwa, ant sa de la, Rasoul sallam finn rantre omilie. La finn gagn profet. Bann la, letan Rasoul sallam vini, bann la, zot kone zot enn profet. Profet, li la enn lerwa. Donk, bann la, zot fer, zot finn donn li pos, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pos gouverner Madina. Rasoul sallam, kan li rant dan Madina, li gagn pos gouverner Madina. Li pa'nn demann bann la, bann la inn donn li. Bann la finn pran li kom amir. Ki'nn arive, li parey, li gagn fristrasion. Li gagn fristrasion e li finn vinn enn pli gran lennmi de Lislam. Donk, li osi parey, li, savedir li ti panse li pou vinn profet, e ki'nn arive, Allah subhanahu wa ta'ala pa finn swazir li. Allah Taala definitivman li pou swazir nob de tou bann nob. Allah Taala mansionn dan Koran, "Watlu alayhim naba'a alladhi ataynahu ayatina." Allah Taala dir koumsa, donn lexanp de bann ki nou finn donn zot nou bann ayat, e fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal ghawin. Donk, li finn swiv shaytan, li finn vinn parmi, li finn et desevwar par shaytan. Li pe koz sa konsernan Ubay ibn Abi Salt. Parski kifer? Parski li ti kone li kisannla profet. Li ti kone kisannla ki profet. E koumsa, nou ena, par exanp, zistwar de Salman al-Farsi. Salman al-Farsi, li ki ti ete li, li ti enn adorater dife. So papa ti enn gran pret dan Lapers. So papa ti enn extra gran pret dan Lapers. Apre sa, bann la zot, kan zot ti pe ador dife, dife pa gagn drwa tengn. Ziska zordi, zot ankor ena sa koutim la. Ziska zordi, zot ankor ena sa koutim la. Par exanp, mem kan nou get, par exanp, dife olinpik, et cetera, zot pou trouve ki dife la, normalman, dapre zot lalwa, dapre zot sharia, li pa gagn drwa tengn. Donk, la, ki arive, li poz li mem kestion. Kan li ti pe ale, li ti pe al sers dibwa, tousala pou so papa, li ti pe donn koudme dan legliz. Li zwenn enn monper an semin. E monper la, li, savedir li ti lor din, Isa alayhi salam, ti pres li kalima, la ilaha illallah. Mintnan, ki li finn fer? Tou sak fwa, savedir li pase, li met enn dialog ar li. Apre sa, li pe koumans reflesi, li dir koumsa, be, kifer mo pe fer sa? Li pe poz li mem kestion. Kifer mo pe fer sa? Mo deza, dife la, mwa ki pe nouri li, kouma nou dir. Savedir, si mo aret koup dibwa pou li, met dibwa, dife la mor, kouma nou dir. Li dir, mwa, mo pe nouri li, be kifer mo pe ador li? Savedir, li mem li nouri li, li mem li ador li. Donk, sak fwa li ti pe fer dawa avek, monper la ti pe fer dawa avek li. Donk, apre sa, li finn aksepte kristianite. Li finn konverti anba lamor, anba lame monper la. Ler li finn konverti, so papa finn kone, so papa finn atas li. Enn zour li finn gagn sove, ki li finn fer? Li finn ale. Par devan, bann la, sa monper ki ti fer dawa avek li, bann la finn pran li, finn touy li, finn exekit li. Apre sa, letan li finn ale, li finn al dan Sham. Li finn dir li koumsa, monper la ti rekomann li pou al laba. Parey laba osi, li finn zwenn bann lezot monper, e bann lezot monper la, donk, nou pou trouv li, li zwenn plizier monper, li, dan so lavi plizier monper, zis pou cut short, kot dernie ler, dir li koumsa, dernie monper ki li zwenn la, dir li koumsa, profet la, li pou paret dan Larabi, peninsil Larabi, dan enn landrwa kot ena verze tam. Dan enn landrwa kot ena verze tam, e li finn rod enn karavann. Dernie ler, li finn rod enn karavann, parski dernie monper la dir li koumsa, mo pa konn personn lor sa version kristianite ki mwa mo ete la. E monper la ti donn li trwa sign pou rekonet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dir li koumsa, nimero 1, se ki, kan to pou donn li sadaqa, zame li pou manz enn kiksoz, zame li pou pran enn parti ladan. Zame li pou pran enn sou ladan. Si to donn li tam, zame li pran enn tam ladan. Si to donn li kas, zame li pran enn sou ladan. Deziem, dir li koumsa, si kan to pou donn li enn kado pou li, li pa pran kado la net pou li, li pou partaze. Deziem. E dir li trwaziem, se ki ti ena, e tou sa trwa sign la, ti ena dan zot liv avan. Savedir, seki nou apel alamatun nubuwa, signs of prophethood, sign ki li enn profet, se dan so ledo, ti ena espes kouma enn ron par deryer, li eleve, dan Rasoul sallam, savedir sa, nou apel sa khataman nubuwa, sign de seal of prophethood, sele de la profesi. ki va dir limem li dernie profet. Donk, Allah Taala ti met, ti ena sa dan bann lazot liv avan, se ki dan Rasoul sallam, dan so ledo, ti ena enn ron. Otour ron la, ti ena bann seve. Ti ena bann seve, bann seve la, li enn tipe kelke kouler. Va dir, sepa, ena kapav nwar, kapav ena blan, kapav ena enn tipe bann kouler ki seve dimoun ena. Donk, li ti de kelke bann kouler e li fer koumadir enn bos, li fer koumadir enn bos lor so ledo. E kan Salman Al-Farsi par devan, bann la zot ti, letan li pe rod enn karavann pou vini, bann la ki zot finn fer, zot pran li, zot kaptir li kom bann esklav. E olie, li ti pe al dan Khaybar, li ti pe al dan Khaybar. Donk, dan zot liv, pa ti mansionn Madina, pa ti mansionn landrwa la. Li mansionn zis enn sel sign dan Larabi, se ki li pou dan enn landrwa kot pou ena verze tam. Donk, ti ena Khaybar, ti ena Madina, ti ena ankor enn landrwa ankor, ti apepre trwa landrwa. E Allah Taala so dekre, ki finn arive, karavann la finn atenn li dan Madina. E Madina, letan li finn zwenn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn teste li, premie kout, li finn donn li tam pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam manze pou li. Rasoul sallam finn pran tigit, li finn donn bann la manze, li finn donn li kado, li dir li bien, li finn presiz bien ki sa, se kado sa. Deziem kout, li finn donn Rasoul sallam, li dir li koumsa, sa sadaqa. Rasoul sallam pa'nn manz nanye, li finn donn so bann sahaba, finn manze. Savedir de lor trwa sign finn fini. Apre sa, letan li finn fini, li ti pe rod get dan ledo Rasoul sallam. Donk Rasoul sallam ti ena so rida, parey kouma nou mete ihram, nou mete nou anvlop nou. Rasoul sallam finn fini kone li. Ki li pe rode? Rasoul sallam finn desann sa, finn montre li sa sign ki ena lor so ledo la, li plore, li mar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki, savedir, seki li ti pe rode, Allah Taala finn kondir li lamem. Donk la, li bon nou konpran enn zafer. Enn dimoun kan li pou rod din, kan li pou rod Allah subhanahu wa taala, ninport kot li ete dan lemond, Allah Taala pou fer li rant dan, lor seki nou apel Siratal Mustaqim. Donk sa, sete, nou apel ha bann Hanif, nou redir ankor, nou ena apepre enn dizenn bann ayat ki ena dan Koran, ki koz konsernan Hanif, ki koz konsernan Hanif. Mintnan, le Rasoul sallam, letan li ti ena ant 9 an a 12 an. Ena ki dir, li ti ena 11 an, nou gagn enn hadith ki raporte dan Tirmizi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti fer enn vwayaz ver Lasiri. Donk sa hadith la, Imam Tirmizi, li otantifie li. E osi, ena Ibn Ishaq ki raport sa, ki Ibn Hajar raport sa, me osi, li bon ki nou kone osi ki nou ena enn de bann savan ki pa dakor avek sa, zot rezet sa konpletman. Par exanp, ena Imam Zahabi, ena Ibn Kathir. Donk, me, kouma nou dir, lotorite dan sira, se Imam Ibn Ishaq. E osi, Imam, ena li dan hadith, savedir Imam Tirmizi, li raport li. Donk, ki ete sa? Se ki Rasoul sallam, li, kan li ti ena 11 an aster. Donk la, li dan gardien, savedir so tata finn pran so responsabilite. Ler so tata finn pran so responsabilite, ki li finn fer, se ki so tata li, inn ariv, ti ena rihlat ash-shita'i was-sayf, savedir, ti ena de rihla, savedir enn, zot ti pe al ver Lasiri, avek enn, zot ti pe al ver Yemen. Donk, finn ariv ler ki so tata pe antreprann enn vwayaz pou al ver Lasiri, Sham. Donk, li pe persiste, li pe extra anvi ale avek so tata, e li pe dir so tata, "Mo pou vinn avek twa, mo pou vinn avek twa, mo pou vinn avek twa." Finalman, konpasion ki Abu Talib, li ti ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Normalman, zot pa amenn zanfan, savedir sa laz a 11 an, pou amenn zot fer komers laba, parski enn zanfan, to pou bizin get li, et cetera. E aster to pou ena enn tipe depans lor li, lor manze, et cetera. Me selman, konpasion ki Abu Talib li ti ena pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran li, li finn amenn li avek li. Mintnan, parti, zot pe al dan enn landrwa ki apel Bozra. Bozra, kouma nou finn dir, parey kouma zordi zot tou koz Guangzhou dan Lasinn, savedir sant lekonomik mondial trouv laba, kot boukou dimoun al laba, zot pou aste zot bann zafer, zot pou fer kargo, et cetera. Apre sa, zot pou pran enn container ki pou vinn kot zot, zot pou dedwann zot marsandiz la, zot vande. Donk laba, 1400 bann ane de sela, sete sa landrwa la ki apel Bozra. Savedir pou Larabi, pou bann Arab, zot ti pe al laba, zot aste zot marsandiz, donk pa ti ena container, savedir se karavann, samo ki ti pe pran zot bann zafer, zot ti ena de gro balo, savedir akote avek samo, savedir zot sarye sa net, lerla zot vini, kan zot pou vinn dan Makka, linterval Hajj, kouma ti mansione, zot pou vann sa avek bann dimoun. E kan zot pou al laba, zot pou amenn lapo samo avek tam pou vann laba. Donk, li ki li finn fer, Rasoul sallam finn al avek li. Donk, avan, zot finn ariv dan enn landrwa ki apel Buhaira. Zot ariv dan enn landrwa ki apel Buhaira. Donk, dan sa landrwa ki apel Buhaira la, seki bann la dir, seki li dan Zordani, savedir Zordani ek Lasiri pre, pre. Buhaira li, se enn plas dan dezer. Se enn plas dan dezer ki ti ena enn monaster. Akote ar monaster la, ti ena donk, Buhaira vedir enn ti lak. Donk, ti ena enn ti lak la. Aster ti ena enn monper kot sa, dan monaster la. Monper la, si zot ti apel li Buhaira. Ena trwa zafer apel Buhaira, li bon nou kone la. Premie, landrwa la, zot ti apel li Buhaira. Sa lepok la, 1400 bann ane de sela. Deziem, ti ena enn ti basin, an arab nou apel li Buhaira ankor. Trwaziem, monper la, si zot ti apel li, tou zafer zot apel dan sa soz la, zot apel li Buhaira. Donk la, ki ena arive, monper la, li pe get karavann la pe vini depi delwin. Li trouv enn zafer drol, li trouv koumadir ena enn niaz pe swiv karavann la, savedir pe donn zot lonbraz. Li pe kontign gete, li trouv sa drol. Karavann la, li deza konn bann la de vi, bann la osi konn monper la de vi. Savedir, zame avan, kan bann la zot ti abitie antreprann zot vwayaz, ki monper la, savedir ti abitie zwenn zot, koz avek zot, met enn dialog, kouma nou dir, zame ti ena tousala, savedir, zot vini pre kot sa plas la, ti ena enn gran pie. Pre kot sa plas la, ti ena enn gran pie. E sa gran pie la, bann la zot, savedir zot ti kontan karavann la, li, akoz dan dezer, pena lonbraz partou, zot ti kontan fer enn eskal la. Zot arete, swa zot pou pran enn ti res, zot pou manze, bwar, et cetera. Apre sa, ki zot ti abitie fer? Zot ti abitie ale. Donk, li ti enn plas ki koni sa. E monper la, li, touletan, li pou fer so bann travay andan dan so monaster, swa li pou medite, et cetera, et cetera, et cetera. Bann la zot, sa zour la, monper la, li trouv sa drol. E li finn kone ki sa niaz la pe swiv sa karavann la, e li kone ankor ki sa karavann la, savedir, ena enn kikenn ladan ki espesial. Li finn fini kone ki fode ki ena enn kikenn ladan ki li espesial. Donk, letan bann la zot pe asize, zot pe pran zot res, zot pe manze, savedir sakenn pe fer so travay. Monper la, sa zour la, li vinn koz avek zot. Donk, bann la, zot trouv sa drol. Aster monper la, li finn rant andan kot li, li pe al gete ki ena. Li pe rant andan kot li, li pe al gete ki ena. Letan li rant andan kot li, li al trouve, li ena enn tipe manze, li kapav dir resevwar sa, enn group dimoun, sa karavann, se pa enn sel dimoun. Li trouve ki ena ase sifizaman pou zot. Letan li ena get zot, li ena invit zot pou manze kot li. Li ena prepar manze, li ena invit zot, li dir zot koumsa, "Zordi vini, vini." Bann la pe trouv sa drol, kifer, va dir, li finn invit nou azordi. Donk, aster letan li pe koz avek zot, letan li pe koz avek zot, li trouv zot tou, va dir, bann dimoun normal kan li pe koz avek zot. E enn monper, li ti ena bien ledikasion sa lepok la. Sa monper la, Buhaira. Li dir bann la, "Be, eski pena personn avek zot?" Bann la dir, "Non, pena personn." Apre la, Abu Talib, li al mazine, li dir, "Non, be, ena zis mo neve." Aster zot koumans gagn tipe sagrin, parski kifer, zot kit Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel li, avek karavann la, tou sa bann samo la, pou vey zot bann zafer. Li finn kit Rasoul sallam, ek sa karavann la ki pou fer, pou vey zot bann zafer. Donk, bann la dir koumsa, lerla ki zot finn fer, zot finn fer apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E letan zot fer apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Buhaira, li finn gagn enn konversasion, on va dir, personel avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, pena text ki konversasion li finn gagne avek li, me selman li fini kone ki samem sa profet ki finn mansione dan zot liv la. Samem profet ki finn mansione dan zot liv. E anmemtan, letan li pe koze, letan li trouv karavann la pe vini, li trouv koumadir bann pie pe kourbe. Pe fer, koumadir, pe fer sizda devan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, li bon, nou aprann enn lot zafer ankor, se ki dan sharia bann Zwif, bann kretien, savedir prosternasion pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Pa adorasion, me an sign de respe. Pa an adorasion, an sign de respe, to onor enn dimoun, ti gagn drwa. Parey kouma Allah Ta'ala dir dan Koran, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Parey kouma Allah Ta'ala dir koumsa, e kan nou ti donn lord bann malaika pou prosterne devan Adam alayhi salam, zot tou zot ti prosterne, eksepte, donk, bann la zot, li finn remark sa, li finn remark sa, li finn fini kone. Aster, anmemtan, Sezar, li finn fini donn lord, li finn fini kone, savedir dan zot, so bann pret ki ti ena avek li, zot finn fini inform li ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini ne. Pa kone kot li ete selman. Zot finn fini inform li ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ne, e zot inform li ki li pou detronn li tou. Zot finn inform li ki li pou detronn li. Donk, enn lerwa, la, li bon nou konpran enn zafer, kiksoz pli deteste ki enn lerwa, li pli pa kontan sa, se ki to pou vinn pran so pouvwar, to pou vinn pran so monarsi, to pou vinn pran so tronn. Donk, la ki inn arive, li finn donn lord pou bann la kouma trouv sa profet la, touy li. Savedir, an dot mo, sa pa kone kisannla, kot li ete, kouma li ete, parmi kisannla ki li finn vini. Zot pena konn sa, zot pe rod li. Donk, letan Buhaira ti ena set solda ki pe vini. Savedir, anmemtan, bann la zot kot Buhaira, e Buhaira ki finn fer li, li finn koz avek bann la, li finn dir bann la ki li pa isi, fer zot ale. E apre sa, ki li finn fer, li finn pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir bann la koumsa pa kontign pou pran li fer vwayaz. Li finn inform Abu Talib ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena de riwayat, ena enn dir koumsa ki li pa finn dir li ki li enn profet, me selman li dir li koumsa li pou vinn enn gran dimoun. Enn deziem ki li dir koumsa ki limem sa profet, ki dernie profet ki pou vini la, pran li. Me selman, seki mansione, seki li finn pran li, Abu Talib finn pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, setadir li pa finn resi amenn li dan, li ariv pre ar Boza, me selman li pa finn amenn li dan lasiri, li finn fer li retourn dan Makka. Mintnan, lot kiksoz ki nou ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so zenes, seki nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, letan li pe get Abu Talib, savedir li ti ena boukou zanfan, e anmemtan, kouma li pe bizin travay boukou. Imazine, nou tou kone lontan, bann paran ti ena 8, 10, 12 zanfan, ena 18 zanfan. Kan zot ti ena sa kantite zanfan la, savedir zot ti pe bizin travay boukou pou sibvenir a bann zot bezwin, zis bann basic needs, savedir manze, bwar, linz, et cetera. Donk, Rasoul, li koumans santi li onte. Li koumans santi li onte, savedir, letan li pe get so tchatcha, so tchatcha, kouma dir, pe trime, e anmemtan, Rasoul, li pe santi limem, kouma dir, li vinn enn burden pou li. Li finn santi li, kouma dir, li finn vinn enn fardo pou Abu Talib. Donk, ki li koumans fer? Li koumans travay. Li koumans travay, e kas ki li ti pe gagn, ki li ti pe fer, li ti pe donn Abu Talib. E li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa ki, mo ti pe travay pou kelke, savedir mem kas ki zot ti ena dan sa lepok la, kelke bann sou. Kouma nou dir li an term kreol. E la, limoun konpran enn zafer. Donk, ki ti pe fer, Rasoul ti enn berze. Savedir li pran bann mouton gramatin, tanto, li retourn li. Donk, la, limoun konpran enn zafer. Allah Taala, li, ti kapav, parey kouma Mousa alayhi salam. Allah Taala finn fer Mousa alayhi salam grandi dan pale Faraon. Allah Taala finn fer Youssouf alayhi salam grandi dan pale Faraon li isi. Savedir, zot gagn meyer formasion ki ena pou dan zot lepok e pou nouboua anmemtan. De zafer. Dan zot lepok, formasion ki ena. Par exanp, kouma Youssouf alayhi salam, li ti, kouma dir, minis bann zafer kote agrikiltir, manze, bwar, et cetera. E samem kiksoz ki ti pli inportan apre Faraon, samem deziem plas minis ki ti pli inportan. Youssouf alayhi salam, li ti okip sa, parski fer, Allah Taala ti donn li knowledge. E kot li finn gagn sa? Avek Faraon, ki, kan bann la, zot ti ansegne. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala, sak profet, Allah Taala finn plan so semin. Sak profet, Allah subhanahu wa taala finn tras so semin, par exanp, pou li vinn enn gran profet. Donk, pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala pa finn tras sa semin kouma finn trase pou bann la la. Donk, nou ti ena boukou bann profet ki finn grandi dan pale lerwa. Savedir, nou finn mansionn Mousa alayhi salam, nou ena Youssouf alayhi salam, nou ena Souleyman alayhi salam. Donk, tou sa bann profet la, zot finn grandi dan pale lerwa. Savedir, zot finn gagn tretman VIP, zot finn gagn tretman prins. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki tou bann profet, 124 000 profet, selman dan zot lavi, Allah Taala finn fer zot swagn mouton. 124 000 profet, zot ti bann berze. 124 000 profet, Allah subhanahu wa taala finn fer zot vinn bann berze. Donk, kifer Allah subhanahu wa taala finn fer zot vinn bann berze? Ki sazes ena ladan? Ki bann sazes ena ladan pou Allah Taala li finn fer sa? Donk, nou pou get, letan nou get Mousa alayhi salam, enn zafer extraordiner. Allah Taala fer li kit Lezip. Li enn prins la, li. Li kit Lezip, apre, li fer Chouaib alayhi salam, dir li koumsa, mo donn twa mo tifi, to marye avek mo tifi. Imazine, li pena nanye la, li. Kouma dir, li enn fizitif, enn dimoun ki'nn sove. Allah Taala marye li. E so mohar ki ete, se pandan 10 bann ane, li travay pou Chouaib alayhi salam, ki ete antan ki enn berze. E apre sa, Allah Taala, letan li retourne, Allah Taala retourn li kouma enn profet dan Lezip. Daoud alayhi salam, li ti enn berze. Sa lepok la, bann Bani Israil ti ena lerwa Saul. An arab, nou apel li Talout. Allah Taala mansionn sa dan Soura Baqara. Allah Taala mansionn sa zistwar la. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. Donk, Daoud alayhi salam, li ti enn berze. Letan larme pe sorti pe al lager, bann la pe dir, lerwa dir koumsa, selwi ki touy Goliath, Jalout, mo marye mo tifi ar li, mo fer li vinn prins, mo fer li vinn lerwa apre mwa. Aster, Daoud alayhi salam, li prezante, li dir lerwa, mo kapav touy li. Zot tou, tou bann gard, tou bann solda pe fer boufon avek Daoud alayhis salam. Daoud alayhis salam, li pa ti enn dimoun ot, li, hein. Li pa ti enn dimoun ot, bel, vadir for lager, miskle, vadir konn sa soz la. Donk, me selman, li ti enn berze. Sa lepok la, li enn berze la, li. Li pe al lager ansam avek bann la. Me selman, li, ki li ti fer, li ti invant seki nou apel, kouma nou apel slingshot. Savedir sa, bann Palestinien zordi, si zot trouv li, enn lakord, li met enn ros ladan, li pran sa, li tourn sa koumsa, apre sa, li avoye. E efektivman, dan lager ki'nn arive, kan lager finn koumanse mem, Daoud alayhis salam finn met enn gro ros. Enn gro ros, savedir depi de lwin mem ki li finn fer, sa gro ros la finn tap lor fron Goliath, fraktir krann Goliath mor. E efektivman, Talut finn gard so parol, li marye Daoud alayhis salam avek so tifi, e Daoud alayhis salam ki li vini, li vinn lerwa. Me avan sa ki li ti ete berze. Apre depi Adam alayhis salam, 124 000 profet, zot tou, zot finn fer berze. Donk, ki sazes ki nou ena ladan? Premie zafer, se ki enn berze, li, kan nou pou get bann ate, nou trouv zot pli boukou dan bann pei kouma Lamerik, dan Lerop. Parski ki fer, zot pa'nn gagn interaksion plis avek seki nou apel makhloukatillah. Savedir bann kreasion Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, zot gagn interaksion plis avek sivilizasion, savedir dan zot lanvironnman, ena bann gran, gran batiman, savedir ki bann gran batiman, kisa ki monte? Se insan. Allah Ta'ala finn donn, Allah Ta'ala ki'nn kre tou, me selman insan ki finn fer konstriksion. Donk, zot trouv lanprint insan. Me tandis kan nou pou get enn berze, enn berze, li viv anplin dan lanatir. Savedir li pou ena pie, zanimo, et cetera. Savedir, li ena plis sa koneksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E malgre ki petet li kapav fer shirk, me selman li krwar dan enn Bondie. Li pa vinn ate selman. Me tandis enn ate, li pli boukou, li grandi dan sa bann kalite lanvironnman la. Sa premie. Deziem aster, li gagn letan pou reflesi. Allah Ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir, mazine enn berze li, savedir li finn amenn so mouton manz la, manz la, manz la, savedir ena ler li pou repoze, li kas enn poz, et cetera, li pou asize, li pou alonze, li pe get lesiel, li pou mazine kisa ki finn kre sa, et cetera. E la, li bon nou konpran enn zafer. Imam Nawawi, dan so liv Riyadus Salihin, li finn met enn sapit, At-tafakkur fi ayatillah. Enn long tit li mete ladan, savedir li koumans par, savedir, reflesi lor bann sign Allah subhanahu wa ta'ala. E dimoun seki pa kone azordi, dimoun nou trouve pa gagn letan pou reflesi, sa lemond la, sitan pe al vit, e sa enn bienfe mintnan, aster la, nou an konfinnman, seki nou kapav reflesi lor Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn met, e reflesi lor Allah subhanahu wa ta'ala, se enn gran, gran ibadat extraordiner sa. Enn dimoun li reflesi lor ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, se enn gran, enn gran ibadat. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam travay mouton. Savedir, antan ki enn berze, se, kouma nou dir, se enn travay pli oba de lesel parey. Donk, Allah Ta'ala finn fini donn li, pe fini donn li tou bann formasion. Kouma nou ti mansione yer, se parey, seki li kone enn dimoun to travay oba de lesel, kouma to pou bizin respe li, parski Rasoul li finn fer sa limem. Deziem, lot kitsoz ankor, seki Rasoul li, sa Allah Ta'ala finn devlop seki nou apel pasians dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir enn berze, li bizin pran boukou pasians sa avek so bann zanimo. E la, li bon nou konpran enn lot zafer, seki bann zanimo, zot, mazine la, par devan Rasoul sallam, tou bann profet ki zot pou pran, se zot pou pran oummat lor zot responsabilite. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Dimoun to bizin konn deal la. Si to pa konn deal avek dimoun, li pou kit twa, li pou ale. Sa enn. Deziem zafer, se konsernan dimoun, sak dimoun, li ena enn personalite. Li ena enn karakter. Ena so move dan li pli boukou ki so bon, ena so bon dan li pli boukou ki so move. Donk, sak dimoun, fason ki to pou opere avek li, fason ki to deal avek li, fason ki to koze avek li, li pa parey. Bann zanimo, zot koumsa. Parey kouma ena zanfan, sa pou mwa, sa, nou tou nou paran, bann paran ki ena de, trwa zanfan, li pou trouve li. De, trwa zanfan pena mem manier, pena mem karakteristik, pa parey ditou. Sakenn so fason panse, li enn kalite. Donk, bann zanimo li parey. Sak zanimo, li ena enn kiksoz ki va dir spesifik zis a li. Ena, mem dan manze, ena zanimo, par exanp, li kontan manz sa, li pa kontan manz sa. Parey. Savedir, la, Allah Ta'ala pe fini prepar Rasoul sa formasion la. Avan ki li pran ker oummat, li pe fini opere, li pe fini gagn enn formasion kouma sa bann zanimo la, li ete. Lot kiksoz ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan hadith Bukhari, li dir, "Al-fakhru wal-khuyala fi ahli al-khayli wal-ibil." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, larogans, lafierte, li trouv dan selwi ki pe nouri samo avek seval. Larogans ek lafierte, li trouv dan selwi, savedir, la, li bon nou konpran enn zafer. Enn dimoun, li et inflianse par so lanvironnman. Si dan enn bon lanvironnman, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, li vinn enn bon dimoun. Akoz sa, enn paran, li sipoze kone, par exanp, dan lekol so bann zanfan, kisannla ki pe frekante. Parski si zot pe frekant bann bon kamarad, zot pou vinn bann bon zanfan. Si zot pe frekant bann move zanfan ki fime, ki droge, et cetera, definitivman, bann la pou pran to zanfan pou met li dan ladrog. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Was-sakina fi ahlil ghanam." E Rasoul sallam dir koumsa, sakina vedir trankilite, imilite, modesti, se dan selwi ki li pe swegn mouton. Donk, la, savedir sa 124 000 profet la, zot finn gagn sa sakina la, zot, kan zot pe fer sa travay la. Savedir modesti, imilite, trankilite, e li fer to nafs vinn kalm. Mintnan, enn berze, li, li ena enn balans dan so karakter. Donk, boukou dimoun, kan nou mazinn bann profet, nou panse ki sa bann profet la, savedir zis zot ti bon, zot ti trankil. Non, bann la ti extra solid, sa bann la. Zot ti ena enn bravour extraordiner. Rasoul sallam, kan li ti dan jihad, li ti front bench. Ali radiyallahu anhu raporte, dir koumsa kan lager, intansite lager, nou ti pe vinn kasiet deryer, mazine Ali radiyallahu anhu la. Li dir koumsa nou vinn kasiet deryer lepe, pa deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena enn balans extraordiner dan zot personalite. Donk, kouma sa balans la, li vinn par swegn mouton ankor parey. Kouma? Donk, mouton, li enn zanimo ki kalm, ki dou, ki, savedir kan to pou swegn li, to pou ena sa bann karakter. Lot zafer, aster, enn berze kan to pou pran, mazine to tousel dan dezer, ouswa lor montagn, kot to ete, to pran sa bann mouton la. Donk, souvan to pou gagn bann predater. Donk, dan dezer, nou ena lelou. Nou ena, par exanp, gepar, leopar, et cetera. Donk, zot atak, parfwa zot pou vini, zot vinn atak bann mouton. Enn berze ki pou ena, li ena zis so dibwa avek li. Sa ler la ki li bizin pou so mouton pa mor, pou li pa vinn atak so mouton, ki li bizin fer, li bizin lager. Savedir li devlop enn bravour extraordiner dan sa dimoun ki pe swegn so zanimo la. Depi, nou pran enn lot lexanp, fer koumadir enn paran so zanfan la, enn zanimo vinn atak li, malgre paran la, li pou per, li pou bizin vinn defann zanfan la selman li. Li pou bizin vini pou vinn defann so zanfan. Lot kiksoz ankor ki nou ena ladan, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, sa, kan li finn vini depi tipti, savedir li finn koumans travay halal, li koumans depi, savedir depi, kouma seki nou dir, o ba de lesel. Savedir seki nou dir from scratch. Donk, nou pou trouv pli boukou, on va dir, bann dimoun ki finn fer sikse, ki konn valer kiksoz, se bann dimoun ki, dan enn fason, kouma nou dir, zot pa ti ena nanye ditou. Savedir, zot finn koumanse, zot finn build up depi koumansman. Apre sa, par devan, Allah Taala finn met barakat. Par exanp, ena dimoun dan so kas, dan so larzan, et cetera. Apre sa, li finn vinn gran. Mintnan, sa dimoun la, kan so zanfan vinn gran, si li pa'nn konn valer larzan ki arive, li pou fer gaspiyaz. E li, dan enn fason, kouma dir, konbien zanfan nou finn trouve zordi ki li finn fini so paran? Par devan. Parski ki fer, zanfan la, li pa finn koumans depi scratch, li pa finn konn difikilte pou met sa gran striktir la dibout, kouma pou ariv ladan, ki bann sakrifis ki ena ladan. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, Allah Taala pe fer li travers tou sa la la. Tou sa formasion la, Allah Taala pe donn li la. Savedir, se enn learning process, se enn ledikasion ki Allah subhanahu wa taala. Donk, Rasoul li pa al lekol li. Me selman, pa panse ki Rasoul li pa edike, non. Bann gramolog, zot dir koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul dir koumsa, "Utitu jawami'ul kalim." Allah Taala finn donn mwa jawami'ul kalim, ki vedir, savedir dan tigit mo, dan tigit letan, dan tigit bann fraz, bann mo, Rasoul koz boukou. Donk, nou pou trouv boukou bann hadith, kan nou pou get bann savan, kan zot pe interpret bann hadith la, ena hadith, li kapav kat mo, bann la tir ziska 40 fawaid, 60 fawaid, ziska 100 fawaid zot pou tire. Mazine, Rasoul li servi kat mo, sink mo dan bann hadith la. Pa servi boukou, me selman, li montre nou so, Rasoul sallam, so intelek. E tou bann gramolog, zot dir Rasoul sallam, se te dimoun ki pli elokan ki ena. Tou bann gramolog la, zot aprann zot. Zot aprann, me Rasoul li inspire par Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, demin nou pou kontigne. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.